To, katkam wa yoo phi kani ka dur kawa tan na malu mala heini kani ka kong. Hadien wa da boon sien wiar ki tiar ki tar heini dukan. To kani ka kong boon sien, boon sien wan ko heini dukan, tæ nga hei jingchaniah yong nga i customer, ym ju em pait ya. Tæ ya kani ka kong kawa da chan khmat do, tæ da booh da kamera, du kat ya ka donhi. To hadien wa da dep ko u jied i tiar i tar, katkam u chem ha video, yoo wa da thap ko. Wei da wiar hi leh ki tiar ki tar. Tæ kyrpad ya kani ka kong, ym kwah u khana i pyrtuit ko, lane wat i chnong i chong sah ko. Tæ nga kwah u ya ka wan ya chem ko ya nga ha ka dukan ka yong nga, markhmat, u ya klam u nga wa ka. Hapoh 15 sngi naduh wa pynmih ya kani ka khubor. Ma. Tæ lada jia wa ym bien ko wan, ym ban se u pynyoo i dur yong ka, wat i chnong i sah yong ka. Hap leh katkam jingdawa ka aiñ.